Maso wo problem ong da siya, taoh khorang de khna nrao uaingsouh ye sa chat dei khe sirimai khe hamnai. Khna ha bro. Okay, khakchang ha bro, nung sirimo ni baoh panda wo. Jang aini thing yo sa problem tong se. Khe abo ni baoh panda taoh ang abo no thir khe pai ha. Phai kaham poila wo, aini live video wo, live streaming wo phai kaham. Nrao ni question rao ta sing khe nrao sungmai nai, arpho personal question rao no ongthaih ya mani khe je topics ri toimo tong ou, wang khe ye tma tma question no sungmai. Abo ma ni bsing yo chung kauma salaimai khe hamnai, tre personal question rao no khe ya mani khe ye. Maso tre simchumo, betha khe simchumo khe rao ong tongmo khe le personal question pho thaiha thaini le samai nai, sungmai nai. Sarui kaham ata. Sarui kaham nung no pho Mister Official, nung no pho sarui kaham phai ou. Joto no sarui kaham, je live video phai tongnai joto no sarui kaham. Bo video khe mya wo souhkchang thanngmo ni baoh panda wo tre waiha live ma phai mi se. Mya wo bo ma same same topics no nrao thumbnail wo nai nuh tong khna, buktima topics. Hing khe abo ma topics no uchih ha mya wo live khemo, mya wo khe net problem ong mi, live wo kauma salai souhmai ya nrao bai. Khe abo ni baoh panda wo khe ye tini tre waiha abo topics no tui ye live phai phi mi se. Nrao question songchumo tong khe bo topics ketham ni bsing yo nrao question sungmai nai. Abo khe tma tma hing khe YouTube no tui ye, hing khe Google AdSense account no tui ye, khe tre keha khe bo, tre keha khe tongphi ou, Gmail ni problem no tui ye. Bru YouTube TV Official chung nai tong ou bro. Okay, khakchang ou bro. Je live phainai je slanai bai khe kauma salai na chung. Pa bru le sla ya pai tong khna. Khe nrao question songchu khe sungmai nai. Moten Romsa, YouTube channel reuse content ongmo le si ou de bro? Reuse content ongmo le si ou ma si ya phi ni bro. Nini YouTube channel wo reuse content ongmo khe matang se. Abo nung nini channel wo video staomo, abo no nung bini channel ni video rao no la ye stao khna, ba bini music rao no use khe khna. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo se reuse content le phai ou. Reuse content tong khe chung si ou chini channel monetize khe pho no reject thanng ou reuse content baoh panda wo. Khe abo no chung srai sa thanng sing khe bini video rao, bini music rao no chung asuh use khe nai ya chini channel wo. Hing khe chung use khe pho chini video rao wo chung bini music rao no use khe pho free yo khe ye je maha problem kroima, copyright claim rao, akhe copyright free hana, copyright free music. Abo deima rao no chung use khe khe maha pho problem kroi. Hing khe tre bini channel ni video rao no chung direct la ye sasaoh ni channel wo staomo abo rao pho reuse content ongmai ou. Khe bodeima rao bo se reuse content ni problem khe phai ou. Khe ang asa khe ou nung mchimai khna hing ye. Abo no thir khe di skang nini reuse content phai tong mi asing khe nung tre bini music rao no use ta khe di, gbangma free music tong ou. Chung YouTube library ni ching pho use khe mai ou, khe tre YouTube wo pho chung direct keha NCS hing ye channel tong ou, no copyright strike hing ye keha NCS channel ni mmung khe. Abo NCS hingmo channel ni ching yo nung aro ni ching yo music, free music la ye use khe mai nai. O, khakchang ha bro, nung no pho khakchang ou bro, nung question khemo ni baoh panda wo. Tre brouh pho question khelai di, je nrao ni question khe naima tong asing khe. Ata aini le Chrome dei KineMaster download ongpai ye pho install khe lamai ya. Nini KineMaster download khe mai ya ongmo le, nini phone tma jatma phone tong ha khe nini setting wo tma brekhe khe tong ha abo nini thing yo se nung se sinai bagra ba. Khe abo kenoi reason ongmai ou nini phone wo KineMaster install ong ya ongmo, keha khe ba le nini phone wo zaga kroimo ba storage free kroi khe ongmo space chaoh ya khe mo ni baoh panda pho install khe mai ya ongmai ou. Khe tre mungha khe bo nung permission allow khe ni nang ou. Abo nini phone wo keha unknown apps ni keha permission ri ni nang ou. Unknown apps no keha permission setting wo khe toing di, hing khe abo dei khe ong khe nung ni abo nini KineMaster pao ma tang hana KineMaster ni watermark kroima. Abo no nung install khe lamai nai nini phone wo. Khe bo kenoi no khe di, abo kenoi khe pai pho, khe mai ya tong khe le abo le nini phone no tma problem tong ha, ang pho ang sasa bo nuh ya khe abo le samai ya ong nai, khe abo no nung khe nai ra di skang. Khe asa khe ou nung mchimai khna ye. Tre brouh pho question khelai di, nrao ni question tong khe topics ketham ri tong ou. Live wo phai ye 5 to 8 minutes time waste ong ha. Time waste ongmo khe brekhe hing khe nrao live wo phai ou, khorang khna ya khe ye ong tong ou, ang pho check khe ya khe nrao pho no keha pho comments khe ya khorang khna ya le hing ye khe bro Moten Romsa bung comments dei khe sirimo ni bo panda bung no betha khakchang ha. Bung sa ya hing khe ang pho si ya, hing khe taoh wo thir khe pai ya khorang pho nrao khna khna hing ye asa khe ou taoh le. 8 minutes tui time waste ong ha arpho. Maha khorang kroima ni khe live video phai tong khe abo ni bo panda no brouh phai ou, baihkhouh phai ou, baihkhouh ongpai tong ou. Khorang se khna ya khe akoi interest kroi pai tong ano nai nai. Khe taoh le ang asa khe ou nrao khorang rao kaham khe khna khna hing ye. Comments khelai di joto nrao ni je question khe naima tongmo, bo topics ketham no tui ye question rao somchumo tong ha sing khe, nrao question khe mai nai. Khe je live wo nrao first time phai tongmi ha sing khe, ba channel wo first time phai tongmi ha sing khe, channel no subscribe khe toing di. Khe tre abo bell icon no lathere khuinang di. Abo no lathere toing khe buskang wo pho nung no jouh ni pung khnari tongnai, abo touh tongnai bung sasa. Aini live rao phai khe video rao, ang video kta rao stao khe, nrao aini channel wo nuhsao mai nai being slái skang. Je live wo phai tongnai joto sarui ni mai rao de chálai ha, salaigra di janja ni, tma tma mui bai mai chálai, khe mai de cháphrung ha, cháphrung ya kho de abo pho salai di. Ang le mai tui chágra ya kho, jepho live skang phai tong. Spo spo comments phai tong. Comments khelai di joto je nai tongnai brouh, keha knoi bai pho chung kauma salai na. Comments no soyan tong kho. Ang le lathere paimo no ta. Do, khakchangmo Mister Official, lathere pai tong khe kaham kau se. Lathere pai khe bung khasi nai wa, lathere khe tre le lathere nai nang ya. Bung sasaoh si thanng nai pung nai. Khakchang nung bell icon rao lathere pai tongmo ni bo panda. Tre pho lathere ya khong khe relai di, lathere pai tong na bell icon no subscribe ma abo kchaoh khe naima bo maha click khe mani, abo bell icon pho abo khanthi no pho lathere khuinang nai nang ou. Nungba bro ni phi bro sning ya ni. Ang pho Tripura no bro, ang pho nung no sning le sning ya arpho. Ang nung no sning ya mo dei nung pho ang no sning ya tongnai. Tripura no, ang pho Tripura le. Khe Tripura pho North Tripura khaoh bai na ana chung khe. Ang tongmo khe Jampui khaoh bai, Jampui baikhlai ni. Para rao so le sasi ya nung no, abo so le sisa le chung saya pho ma toingra nai ha, jepho Tripura ni hima nung no ang sa khnari nai. Spo spo ni comment. Sla phrung ya kho ni live ongphai phrungnai kroi. Ok bro. Khakchang ou bro, Moten Romsa, nung no pho. Khe nung pho, nung le mjang ni phi ha, nung pho sisa sningri mai khe, ba nini sningrimung sisa samai khe hamnai bro. Ang pho Tripura le Tripura, nrao pho North Tripura ni ang khe, khe nung le mjang ni phi thanng la. Para mmung rao so saya pho kau kroi, nung nini para mjang side abo ma sa khnari khe. Para mmung pho sara di ata. Para mmung so le nrao no ang saya kho, live wo le samai ya ong nai. Para mmung khe ajang Jampui baikhlai khaoh bai para no, para state mate se nrao si ya nai. Ang khe Gondachora area ni. Ok, khakchang ha bro, Gondachora ni. Tre le mjang mjang ni pai ala tre pho salai di. Sla phrung ya kho ni na live ong phrung mai ya. Sla phrung bai, sla phrung ya kho ni pai tongnai, janja ni, sla ya samung sla ya pai tongnai. Je sla ni bai khe kauma salai nai, je sla ni bai khe chung kauma salai na. Kompoi ni de ata nung. Kompoi ni ya, ang le Kompoi ni le ong ya. Kompoi khe bo abo haduma mtao se tha Jampui. Hathái ni se pai tha Kompoi rao khe. Jampui baikhlai ni hing khe jepho chung still Longkai ni hing ye. Longkai Toima wo para brem khe Bru para tong ou, aboro ni keha ni bsing ni brouh hna ang pho. Para mmung rao le ang nrao no samai ya, personally bo le personal matter bo ye para mmung rao kma rao le. Nrao songchu mi khe personal dei khe songmai nai. Khe live rao wo le nrao no ang para mmung rao kma rao le sakhnari ya nai. Khe arphuh ang nrao no mjang ni abo rao le ang nrao no sakhnari ha, Tripura no khe tongmo khe North Tripura district khe. Khe Jampui baikhlai Longkai ni hing choung di. Specially Longkai ni no. Nrao pho salai di, nrao ni janja ni sning rimung rilai di, mtui mtui ni pai ha. Abo YouTube AdSense brekhe ong khe phaiphi channel ni explanation khe gra di bro. Sarui kaham ata Babula Reang, nung no pho sarui kaham. Nung no pho sarui kaham. Khe bro Moten Romsa ni question khe, abo YouTube AdSense brekhe ong khe phaiphi channel ni explanation khe gra di bro. Okay bro, Google AdSense account khe chung chini channel no skang monetize khe ni nang ou. Channel monetize ong nai le nung pho sinai keha YouTuber ong khe 1000 subscriber akhe 4000 public watch hours complete ongpaimo ni yakgu wo chung chini channel no monetize khe ou. Khe monetize accept ongpai ye YouTube Partner Program wo chung join ongpai khe, abo je chini AdSense account no earning chini YouTube channel chini je earning mo rang jugamo hanai income ongmo, abo ma $10 ka khe arphuh nung keha identity verification ma khe nai. Khe identity verification khe pai khe, aro identity verification khe ma khe kebroi, joma document kebroi bai chung identity verification khe mai ou. Document kebroi khe buktima buktima hing khe, chini India passport, akhe keha khe bo PAN card, akhe tre keha khe bo voter ID card, akhe tre keha khe bo, tre keha khe tma se ongphi ha driving license. Bo kebroi document ni bsing yo je keha nini documents tong khe nung YouTube AdSense account no nini identity verification ma khe nai abo documents bai. Khe identity verification khe paimo ni yakgu wo keha mail phainai nini thing yo nini AdSense account ba AdSense, Google AdSense ni pin keha nini address wo, je nung Google AdSense account wo address toingmo. Abo ma address wo, abo ma post office wo nini Google AdSense account hoih yag nai. Khe abo dei khe se Google AdSense account khe chung maisa ou. Hing khe aro Google AdSense account no khe pin tong ou, abo le chung joto si ou. Khe bodei khe ye Google AdSense account lasaoh naima ni process khe bodei khe se. Google AdSense account no je nung brekhe address toing, brekhe post office buktima pin code ri, abo ma pin code wo nini Google AdSense account souh nai. Arphuh Google AdSense apply ong ya khosni skang wo nini thing yo earning $10 kani nang nai. $10 nini YouTube channel wo tong ha sing khe, aboro keha identity verification khe naima ni option phai nai, action button phai nai Google AdSense account, aro action button no click khe ye nini identity verification khe mai ou. Identity verification khe pai khe automatic nini address wo keha nini abo Google AdSense pin brao hoih nai, abo ni baoh panda le chung uang khe apply khe tong ni nang ya Google AdSense account baoh ye le. Hing khe abo Google AdSense pin maisao pai khe, Google AdSense pin maisao nai sisa time nangmai ou, talha rao chini dei abo dei para state mate, akhe chini dei Tripura jang hamchu rao no ham. Abo dei khe ongnaima zaga rao khe sisa time nang ou, 1 month rao nang thanng ou, taoh wo aini pho souhphai ya khou. Ong ya khe yo lai thanngnai tal ni 23 no ha, date 23 yo apply khe ye, arphuh chingmo taoh pho souhphai ya khou, post office wo bre pho souhphai no si ya khe taoh wo aini pho se pin verification khe mai ya khou tong, identity verification rao le complete no khe pai ha. Khe bodei khe ye chung chini Google AdSense account no khe apply khe lamai ou bro. Khe ang asa khe ou nung mchikhnai ye ang tma sa ni choung. O, khakchang, okay, nung no pho khakchang bro, nung question khemo ni baoh panda wo. Tre tre ni question le nai, tre tre ni comments le naisao slái ya se thanng gra ha, jang bro ni question answer ri tongmo ni baoh panda wo. Mister Official, ang le Gonda Toisa ni se, Gonda Toisa side khaoh ni. Do khakchang ou Mister Official, nung khe Gonda Toisa ni, ba Gonda Sora Gonda Toisa, bo le same ba. Khe nrao bro Motendro Msa bai nrao para thangha se, ajang side keha ni se. Chini bro Motendro Msa pho bung pho Gonda Sora ni sa ou, khe nung pho Gonda Toisa ni, khe khakchang ou nrao no, nrao ni sning rimung rimo ni baoh panda wo. Khe tre brouh pho salai naigra di, nrao ni, nrao le mjang mjang ni brouh tongphi je live wo phai tongnai joto uaingsouh ye chung silai ni nang ou bodei rao pho. Para mung le nrao samchu ya khe saya pho toimai ou, arphuh mjang side ni tong, buktui state wo tong, abo maha nrao sirimai khe hamnai. Abo ong khe ang pho sinai aini viewers rao, aini subscriber rao le mjang mjang ni tongphi. Abo rao pho ang pho simai nai nrao ni thing dei yo. Khe abo ni baoh panda wo nrao salai di janja ni, para mung pho samaimo khe sa di. Chini Bru kau bai khe toisa uaingsa. Tmai soi ha. Chini Bru kau bai khe toisa, uaingsa khe chora. Uaingsa khe chora na. Do khakchangmo bro, nung explanation rimo ni baoh panda wo. Arphuh bo toisa hingmo no, nung abo toisa hing soimo no, bo no TWISA khe soi ya mani, TOISA, bodei khe soi di, abo ong khe se chini Kaubru peing ou. Chini Kaubru no peing ri soinai khe TOI khe toi se, toisa ongnai khe TOISA, abo dei khe soi di, W no nuh ye khui di, nuh ye khui mai khe ham nai. Abo khe chini Kaubru le Kaubru dei no chomchi mai ou, pore khe le arphuh chini Kaubru ongsouh ya abo spelling. Abo ni baoh panda nung no request khe ou, nung abo no toisa hingmo no TW lai mani TOISA abo dei khe soi di, abo ong khe tre ham nai. Je ongphi pho nung samo ni baoh panda wo khakchang ou nung no, nung explanation rimo ni baoh panda wo. Tre brouh pho salai di, je live wo phainai para, hi, hello, sarui kaham, abo dei kauma rao salai di, phru phru khe video nai te man khe chung kauma salai khe hamo, nrao bo comments dei khe ang no siri di, ang bo nrao ni question no reply ri ni jai tong ou. Je brouh phaislahnai, je samung slah ya nai, busy nai no le chung sa ya, je samung slahnai bai khe kauma salai na. Khe ang pho no live video rao le juh ni phai ya, khe nrao bai kauma pho no salai slah ya juh le, khe abo ni baoh panda wo. Je phaimo ni somoi yo pho chung je maising phainai no ha, je nrao phainai ba video nai tongnai bai khe chung kauma salai na. Nrao live streaming yo phai tongmai asing khe comments pho khe di. Je phai tongnai rao no, nrao no sarui kaham, je phaikta rao no. Line live streaming wo phai tongnai rao no sarui kaham. Tre question khelai di, nrao ni tre question khe naima tong khe. Question khelai di, phru phru khe video nai te man khe kau sunglai di, kau sung khe hammo. Ang le mai chá ni se thanngnai ha. Ok, Sophia Reang, mai chá ni thanngnai ha, mai yagkhui tong klái ou bethe. Mai chá ni thanngnai khe thanng di kau kroi. Mai rao houhthoh khe chá naislah khe naimai ou aini video yakgu pho. Bro Moten Romsa ni question khe, YouTube ni rang maimo sa ye khnarigra di bro. YouTube ni rang maimo le, abo le keha aro wo payment ni keha threshold tong ou. Chung chini Google AdSense account wo je rang income khemo, chini YouTube chini income khemo $100 ka ni nang ou. $100 ka khe se abo automatic payment payout ongkhouh ou chini bank account wo. Hing khe abo bank account wo rang hahphainai ni bo panda wo chung poila time pho je nung question khe thanngmo, chini identity verification, akhe tre address verification, address verification khe chung chini Google AdSense pin maisao pai pho se address verification khe mai ou. Khe address verification rao khe pai ye zai ongpaimo ni yakgu wo se chung chini bank account add khe mai nai. Khe bank account add khe ye aboro paha chini bank ni je details rimo abo ma paha thir ongpai khe, abo paha thih thih ong khe, aboro wo automatic $100 chini thing yo, chini je Google earning khemo, je YouTube chini earning khemo, aboro wo AdSense account wo $100 ka khe automatic abo bung sasaoh bank account wo transfer ong thanng ou. Khe bodei khe ye bank account wo khe chung chini YouTube chini earning khemo abo no khe lasao mai ou. Himba arphuh ang le taoh lasing yo pho ang le bank account rao le maisao ya khou, arphuh abo ni idea, abo ni knowledge no ang paha sipai ou YouTube ni je process, brekhe brekhe khe rang phai abo rao no ang si ou, khe ang simo ni jora wo nung no sakhnari mi se. Khe ang nung no live proof rao le phnuh mai ya, nung no proof rao pho no sakhnari mai ya. Mami hing khe taoh lasing ye ang pho se maisao ya khou rang rao, maisao naima le hakchal mas khou taoh se identity verification khe pai ye Google AdSense pin taoh wo post office wo hoih toing khou. Khe abo asuh chouh se aini taoh wo step souhphaimo. Khe abo ni baoh panda wo tre rang rao kma rao souhphai naima ni kau le samai ya khou. Nrao bodei khe support khe phlai tong khe ang asa khe ou, waiha ya waiha le aini thing pho live payment rao nrao no phnuh mai nai, khe nrao no ang bsa payment mai abo rao pho nrao no ang aini channel wo phnuh mai nai hing ye, khe abo ni baoh panda nrao joto support khe phlai tong di, nangkhruhphlai ye tong di. Khe bodei khe chung bank account no khe rang maisao ou bro. TLS pho ni comments, ang le Gabriel Longthir ni. Khakchang ou bro Gabriel nung no, Longthir ni hing khe nung lang bai betha kchalma se para ska. Nung bai le saltham rao nangnai, nini para bai aini para thanngnai le. TLS pho ni question tong. Bro Moten Romsa, nini question ni ang answer rimo nung satisfied ong nai ang asa khe ou. Nung kama khe mchimai ya khe tre waiha pho song snam mai nai. Nang le cháphrung ya de khe sarui mai. Chung le chágra ya kho Sophia Reang, mai chágra ya kho tre taohsa yakgu tong chá nai. Nung le mai chápai mda, mai chápai ya tma mui bai chá la sakhnari di chung no pho. Nini mui rao sa khe mkhu srai di thanng no. Bru YouTube TV Official, bo le nini channel de, bro Gabriel, bo nini channel de, bo Bru YouTube hingmo ma. Ma channel sláiphi him de uchih. Skang ba bodei khe nuh ya le nini channel. Bru YouTube TV Official. Live chat khelai di joto, je live video phai tongnai joto live chat khelai di. Nrao live chat khe ya khe, nrao comments khe ya khe interest ong ya, sleh thanng ou, boring thanng ou. Nrao ni question khe di, tre nrao ni question souhnaima song di. Mai houhkhoi mi se imang kha ye tong ha ang le. Mai houhkhoi mi se imang kha tong ha, mai imang kha nai nang phi ni thanng chá di, ma muhthang wo se chá di, imang rao le kha ni nang ya khou. Mai houhkhoi khe thanng chá sao di. Chápai yo uchih tre waiha naisnam slah khe naisnam di na yakgu wo. Bru YouTube TV Official, aini channel no. Do khakchang ou bro, nung sakhnarimo ni bo panda wo. Reang Kla Official YT, aini channel no. Reang Kla Official YouTube channel le sbo ni tha la, bo pho sammung samai khe hamnai. Bro Gabriel Reang ni channel khe Bro YouTube YT Official hingmo, khe bo tre keha Reang Kla Official YT hingmo le bo le sbo ni phi tha la, uaingsouh ye nung sakhnarmai khe hamnai. Aini channel hack ong thanng mi, bo channel kta snammo se ata. Brekhe channel rao hack ongphi thanng koi. Nini channel se ktorma ongsa tongmo se ong ha le skang ni ba. Ma brekhe ye channel hack ong thanng mi sisa sakhnari mai ou de. Nini channel hack ong thanng mi mo. Tre le sbo ni comments tong, naisao sleh jang thang, aini channel no. Channel rao hack ong thanng, channel rao nosto ong khe bethe khaukchima ongphi thanngmo no, channel baluh ye, YouTube rao pho tuimo baluh saphi ye, ma ma khe kting tang thanng khe bethe bkha baih ni mang thanng ou. Khe abo ni bo panda chung chini YouTube channel rao kma rao no kaham khe secure khe tui nang ou, chini privacy kaham khe chung pah ha je YouTube ni rules and regulation tongmo abo dei ma pah, abo no kaham khe khepai tui nang ou. Ang khe Gomoti ni se, aini mmung khe Niranjoy Reang. O, khakchang ou bro Niranjoy Reang, nung nini sning rimung rimo ni bo panda wo. Ang khe Gomoti ni, Gomoti ni ong khe, Gomoti district ni ong ha na ne nung khe, Gomoti district. Nini channel khe Reang Kla Official YT. Khakchang ou nung no nini sning rimung rimo ni bo panda wo. Khe tre sara de mai rao de chálai ha, nrao le mai rao de chálai ha, spo spo mai cháphrung ha. Akhe tma tma brekhe chápai, ma mui bai cháphrung ha, kam krung de tongpai salai di, ma ya ma salai di nrao, phruh khe video no ma nai tong man khe je ma salai di, live wo phai khe. Live wo phaimo le kauma salai ni se phaimo ba. Nrao question khe di, question khe khe se chung kauma salai ni time mai ou. Mai chá ya kho ata, nung le chá ha de. Mister Official, ang pho mai chá ya kho, nung dei no ang pho mai chá ya kho, live phai tong kho mi, nrao bai sisa kauma salai ni him ya ni topics, abo live wo souh chong thanngmo no abo no tui ye sisa, tre waiha live wo phai ye, nrao no siri souh ni hing ye, phaiphi mi se, abo ni bo panda nrao sungchumo tong khe question khelai di. Nrao question khe khe ang question, abo question ni answer ri nai je nrao sungmo. Ang le chá ha, okay. Je chápainai le rao tho tho tong nang na. Chung le mai houhkhoi tong sa houh bel bel se ong tong ha. Kma mui rao song ha la. Mui le, tini le ouhaing song tong ou bro, ouhaing bai chakma. Abo dei khe song tong ou. Ouhaing bai chakma maha no ha mui le tini le. Nrao le tma tma mui bai chá phrung ha sa khnari ra di. Ouhaing bai chakma song tong ou, hing khe ouhaing bai chakma songmo pho ma chá ya khou, taoh pho chá chá slái ya khou. Ang le tini le mangso bai se chánai ha. Mangso bai chánai pho tongpai ou, ada khe. Ang khe mangso bai le chá ya, ouhaing bai chánai ang khe. Bo mangso hingmo no pho muihaing hing sa khe hamnai, Kaubru bai srai khe sa khe. Chini sihkhlama Sophia Reang no ang sisa sanimchu phi ou. Mangso hing ya mani muihaing hing di, Kaubru bai sanai ase khe muihaing. Abo mangso hing khe tre bini kau klái thanng ou. Abo ni baoh panda wo pah ha chini Kaubru bai pho mmung phapai ye tongmo tong ou, chung abo no sa ni nang. He he he, hing se mnoi chaohphi tong khou chini Miss Sophia Reang. Chung saphlai ye nang ou, chini Kaubru pho sa ya khe pau thanng ba khe, being kau sroh mai sing sa thanng nai, abo ni baoh panda wo salai nang ou je maimo jora. Ang khe chápai droi ongphi thanng ha bro. Do je chápai nai bo panda le kaham kau nang le rao thom pai tong na mai hok tao chápai ma kma kma mui bai ba chá phrung ta si ya. Muiya chaohkhui bai chánai rao ong khe tre phaing kanai arpho. Aini le tini le mui kroi ja chakma ja se. Akoi chakma pho mui le mui nong na le bro. Mister Official chakma pho mui no kau kroi, mui kroi ba binai chakma se tong khe anin ba. Ang le ma tang sa ha nung samo ni dialogue le. Ang le tau haing le chá ya, tau ti se chá ou hing samo dei ha. Abo dei tha na ni dialogue khe mui le kroi chakma tong ou hingmo khe. Chakma pho mui ba, ale mui hing no ma choung ou abo no pho. Atai ni YouTube subscribe bang ri ri ga di. Reang Kla Official YT, je mui haing songnai rao ano pho baohlai di. Ang tong di phai di bro, ang tong di phai kang bai pal chálai mi. Chakma bai uaing song te uaing khe, chakma bai uaing songmo chámai nung pha bai pal tong khe. Reang Kla Official YT, atai ni YouTube subscribe bang ri ri ga di. YouTube subscribe bang ri nai le bro, nai di, nung nini channel wo nung brejama video stao tong ha, brejama stao ha bo ang si ya, nini channel apha ang check khe nai yakgu wo, nini channel no ang highlight khe tui nai. Nini channel mung khe Reang Kla Official YT, ang pho no nini channel no subscribe rao khe ya khong tong mi khe subscribe khe nai yakgu wo. Hing khe tre je joto live wo phai tongnai ba khna tongnai rao pho nrao help khe lai di, nrao nangkhruhlai di, bo chini Reang Kla Official YT ni channel no, bini channel wo hah ye visit khe nailai di, nrao subscribe khe nai mchangmo asing khe nrao subscribe khe di, bini channel no arphuh waiha nrao visit khe nailai di skang. Khe ang pho no visit khe nai yakgu wo. Momo, Momo Molsoi Official. Raohthoih le ongphi ha, ang le chápai phi ha ba. Raohthoih ongphi ya de bro, nung ba chápai ha. Nini le mmung pho se kom ya le, phaimai ya le. Nini mmung khnamai se momo rao le chánai nang ya se tha le bro. Mmung khnamai se mai ho, ho pung tha le. Momo Molsoi Official ni mmung toingphimo bai jang mai chápai raohthoih phimo bai nung le choungha phai ka tongnang khna taoh le. Sophia Reang phai di chári mai ou. Ang le mai chá ni saing ya tma no chári ni sa tong bo Sophia Reang le. Raohthoih, raohthoh se hing di. Raohthoh, raohthoh se hing yag nai pho, raohthoh. Raohthoh hing di bro. Ajang chini sihkhlama Sophia Reang bai phrung tong ou nung no raohthoh se hing di hing ye. Mister Official, ani no pho khera di, je ata live wo nai ye tongnai rao please joto no support khe di. Khakchang ha ata no support khemo. Khakchang wo nung no pho bro, nung live wo phai ye question khemo ni baoh panda wo. Hing khe tre chini Mister Official, Mister Official YouTube channel. Bung no pho nrao bini channel wo pho visit khe kong khe visit khelai di, visit khe ye bini channel wo le tma tma videos tao phi tong. Brejama topics no tui ye bung le video rao snam phi nrao thanng ye nailai di. Nai ye visit khe ye nrao subscribe khe nai mchangmo asing khe nrao bini channel no subscribe khelai di, subscribe khe ye bung no pho nangkhruh di. Chung keha bai tre keha joto nangkhruhlai nang ou, chung nangkhruhlai khe se tre chung chu wo kamai nai, chini channel pho tor mai nai, channel tor khe se chung tre knowledge pho mai ou. Channel tor ya nrao nangkhruh ya ta sing khe chung tre kchu wo pho kamai ya, khe kchu ni level ni samung no pho chung phrunglai mai ya. Khe abo ni baoh panda wo chung nangkhruhlai nangkhruhlai khe kchu wo ka khe se chung channel ktor khe thanng pho le tma tma tre samung khe ni nangphi, abo dei joto samung rao no pho, abo dei tre joto samung rao no pho chung phrunglai mai ou. Khe abo ni baoh panda wo chung subscribe khe nai baoh panda wo chung bkha wo kharsi nang tong nang ya, bkha wo chung sleh tong ni nang ya. Subscribe khe nai le free wo subscribe khe mai ou, chung rang khe maha rang kho poicha ri tong pho no nang ya. Khe abo ni baoh panda wo subscribe khe nai le nrao ni dugri ni poicha le ri nang ya ba, subscribe maha khe le ta sleh lai di. Joto ni channel no je nai ye tongnai, nrao subscribe khe lai di. Tre brouh pho comments khe lai di. Spo spo live wo phai tong, je live phainai nrao kau sunglai di. Brouh le bang ya live wo phainai le, arpho je phainai bai pho kauma ma salai bethe khakchang ou, nrao bai kauma ma salaimo ni baoh panda wo. Nrao ni question, nrao ni kau sungnaima rao tong ha sing khe nrao sungmai nai, tre bang tong ya ang pho live off khe nai ha. Khe mai rao pho no houhkhoisa tong ha, bo ye mai rao pho chánai nangmo ni baoh panda wo. Nrao kau sungchumo rao tong khe daiphroi sungruh mai nai. Hing khe tre je bo live video no je taoh wo phai ye nuh ya khe tongnai rao nrao khnang yakgo pho naimai nai. Tokthu bahai. Reang Kla Official YT, ani mui le Tokthu bahai se. Tokthu. Tokthu hingmo le mchimai ni rao thanng ha bro, nung Tokthu hingmo no sisa touhsa kaham khe ang no mchi ri rigra di. Ani mui le Tokthu bahai se, Tokthu. Tokthu, Tokthu hingmo tma no sami klái ha, ang mchimai ya thanng ha, nung Tokthu hingmo no touhsa kaham khe explain khe ra di bro. Hing khe tre nini soimo, nini kauthai soimo rao no pho ang nung no sisa siri ni mchu phi ou, nung Bru ongmo dei yo, nung gingsa ya mi ong ha sing khe ba nung chayag ya ong ya ha sing khe, nung kha ta tui di. Nung bo nini kau soimo, bo no nung sisa Kaubru bai khe pengri soi ni choung di. Ani hingmo zaga wo aini hing di. Ani mui le Tokthu, Tokthu bahai se. Bo Tokthu hingmo nung Tauthu hing de ang le si ya, Tauthu bahai rao bro ni maiphi tong le Tauthu bahai chá tong mi hing khe. Tauthu hing soinai hing khe TAUTHU abo dei khe soi di Tauthu. Bo nini le Tokthu hing khe mchimai ya thanng ha chung le. Good evening, brother. Lodiam Meska, nung no pho sarui kaham, bro. Akhe phai kaham aini live streaming wo. Mai rao de chápai ya sagra di, bro Lodia, Lodiam Meska, mai rao de chápai ya sagra di. Nung le taoh wo se live phaiphi tong ou, ang thanng tui tui phuh se. Khe tre nini question rao pho tong khe nung sungmai nai, khe channel wo phai ktan tong khe channel no subscribe khe di, subscribe khe tong di, tre buskang wo chung bodei kauma salai nai bo panda wo. Reang Kla Official YT, nung no ang kau samo nung chayag ya den to simai ya, arpho bodei khe soi di hingmo khe, nung no Kaubru bai taohsa tre pengri soimai nai bo panda sam se, Tauthu, yes. Taoh wo ndei ha sing khe, bo no thik chamo, chini Kaubru bai khe, bodei khe soi ni nang ou, Tauthu. Chaya kho, do, chaya kho hing khe nung pha ang dei se mai houhkhoi tongnang khna. Good evening, ata. Good evening, nung no pho sarui kaham. Para mung rao pho salai di, live nai ye tongnai rao. Kaugboino chini Mister Official YouTube channel bagraha samo, Mister Official samo. Janja ni para mung rao pho nrao samaimo, khaukchuimo kroi rao hing khe samai ou, khe nrao mjang side bai tongpai, bukti state wo tongpai, abo rao pho nrao salai di. Chung joto silaipai tong ni nang ou. Bru TV thamso hu tong ou, ang khe mai chá ni hing ye. Pa, pre kom ya bini kha, jo se thamso se. Chini bro Joel, chini bro Joel pho live wo phaiphi tong ha taoh khe. Bru TV nrao jo bini channel nai khna ya ang asa khe ou, bini khe Khupo channel, news channel se specially. Bini news rao jo nainai no chung pho ha ni khupo rao le siphi tong ou, ha manang ni khupo bung sasa khnariphi tongmo ni bo panda wo salboi yo. Thamso humo bai chágra naima taoh nung khe je pho. Thamso humo le ang le gbang cháthaih mai ya, thamso chá mai ya ma jat brouh mi. Aini YouTube channel no support khe ra di brother. Mister Lodiam Meska, khenai nini channel no support khenai, arphuh nini channel no skang check khenai, nini channel tma brekhe jama videos tao, bre jama channel, aini para mung khe Kanchanpur, North Tripura. Khakchang ou nung no nini para mung rao sa khnarimo ni baoh panda wo, Mister Lodiam Meska. Spelling rao taohsa naichom ye soi di phaiyong. Ba palha, nung nini spelling rao taohsa kaham khe naichom ye soi di, Lodiam Meska. Aini channel no pho sports khe ra di brother hing soi ya mani support hing di. English bai sanai hing khe are khe bo nangkhruh ra di hing ye sa di, abo ong khe Kaubru pengri ye kaham khe khna thao nai, pho pho pore thao nai. Sports hingmo bai support hingmo khe kauthai juda se. Sports hingmo khe thungmung no hing ou, hing khe tre support hingmo khe chung nangkhruhlaimo. Keha bai tre keha nangkhruhlaimo abo no khe support hing ou. Nung pho mchi khna spelling mistake ong se ong khna ye ang ma choung ou. Arpho nung naichom slái ya tong mi khe nung no bkha khe ri phi mi se tre waiha. Nung bkha hamya ta choung di. Pri chá ni mchu ha le. Sophia Reang pho chámchu ha pho thamso omo, bro Joel ni thamso omo chámchu ta pho. Ang pho Bangalore wo 25/9/2022 thanngnai. Bangalore wo 25/9/2002 thanngnai do kaham kau. Nini tma samung bo ye nung phainai, je samung khe pho no kaham kau bro. Nung phai khe je thing thanng bo arpho chung kaham khe tonglai ni nang ou. Bru TV, Bru TV mnoi tong ha chini sikhlama Sophia Reang no thamso humo saingmo ni baoh panda wo. Thamso humo hoih hing chálai di para samung khe. WhatsApp dei khe hoihlai de. WhatsApp dei khe hoih ye chálai de thamso humo. Sorry brother, mistake ong tham se khakchang ha brother, ang kromo no samo ni baoh ye. Khakchang ha bro, nung no pho nung mchimo ni baoh panda wo. Ang le bodei khe samo rao le gingsa phi ye thanng no hing se ma choung phi ha nung no pho se. Arpho nung le mchi ni krungmo ni baoh panda wo nung no bari khe khakchang ha. Bodei no chung kromo rao tong ha sing khe chung salai ye mchilai ni nang ou. Keha ongnai are khe sa khe tre, keha are khe sa yag naiha kauthai ni pherao thanng khe, abo se chung mchi krolaimo le, abo ni baoh panda chung siya no khebu sunglai nai, rungya no khebu phrunglai nai, abo dei khe chung phrunglai phrunglai snunglai snunglai ong ni nang ou. Pah le ang pho sipai ya, pah le nung pho sipai ya. Nini thing yo simo thaiha bara tongnai, aini thing yo ang simo thaiha bara tongnai. Abo no chung pah ni kthum ye salai khe, chung thaiha ni zaga wo thaini thaitham simo ma chini thing yo chung mai ou. Khe abo ni baoh panda chung jeba pho salai nang ou. Khe tre le spo spo ni comments. Kam khe nai do, kam khe phai di, kau ham ou, thanng ye kam khe di, kam khe. Khe tre Mister Official, ang le joto no se support khe ou. Je ata ni subscriber ong ye tongnai rao, chung joto pal khe contact wo group de khamai no joto no song ou. Group le already tongpai ou, nrao Bru YouTuber group pho tong ou, nrao aboro pho join khe mchu mi khe nrao janja ni comments, nrao khnang comments wo khe ye bo live chat wo ong ya pho no comments wo khe nrao tre aini video so ong ya khe bo personal wo pho nrao nrao ni janja ni phone number hoih di. Phone number hoih khe ang nrao no Bru YouTuber group wo nrao no ang aro wo add khe nai. Aro add khe ri ri nai. Je nrao join ong mchunai, group wo join ong mchunai je Bru YouTuber rao, je YouTube channel tui tongnai rao, je join ong mchunai le nrao aro wo join ong mai nai WhatsApp group wo. Group ba ma khamai ya phi ni group le chung khalai mai ou, arpho already group tongpai ou, YouTuber group, Bru YouTuber group hing ye tong ou, khe aboro se tre brouh thumlai mai khe hamnai group bang khe chung khalai ya ma ni khe ye tong ha sing khe. Hing khe tre nrao Telegram pho nrao use khe tongmai ha sing khe, Telegram channel pho nrao aini channel wo join khelai di. Telegram channel pho nrao Telegram join khe khe, Telegram wo thanng di, Phrung Kaham hing soi ye nrao search khe di, nrao aini channel malai nai. Aro pho nrao join khe tong di, aboro khe chung personal question rao kma rao pho chung sunglai mai nai, nrao aro sung mai nai, freely nrao discuss khe mai nai Telegram wo. Enjosan Molsoi, taklai le Hojagri, Hojagri le bre chung pai tong, bre chung pai tong. Kaugboisa ata nung. Bru TV ata nung sung, ata no sung ong tini le video phainai de, reply rira di ata Bru TV. Bru TV YouTube channel bagraha chini bro Joel, Nung reply rigra di, jang sung tong ha chini keha Mister Official, bung bai sung yag ou, nini video tini yo tre phainai de sung tong ou, nini video no naimchu ye naisopai tong khna. Bru TV ata no sung ou, tini le video phainai de. Nini video tre bsa time wo nung release khe nai sa khnari ra di, abo ong khe brao naisaonai rao pho kaham khe simai khe brao ni time waste ong ya nai, are khe nini video no naimchu thing yo thumai ya chámai ya ongpai tong nai. Khe abo ni baoh panda wo nung sa sa khnari mai khe ham nai, thamso humo bai mai chá ya kho ong mi ha sing khe. Mai chá ya kho ong khe, thamso humo rao hupai ya kho ong khe sa khnari ra di sisa. Kaugboisa ata nung taklai le hojagri. Kaugboisa ha ata nung khakchang ou. Mister Official, ang no le lasoingmai nai de ata nini group wo. Lasoingmai ou, tma lasoingmai ya phi ni bro, nini contact number nung personal dei khe hoih di. Ong ya khe bo video rao ong pho nung comment dei khe hoihmai nai, bo live chat wo le, arpho taoh bo live chat wo le nung hoihmo le taoh le ang note khe laruh slái ya khe lamai ya thanng nai, khe abo ni baoh panda wo nang personal dei khe hoih di. Bru TV ni reply phai ha, nrao nai nuhsao khna joto. Sa baluh nai tini yo mai chápai ye snam nai 9 PM wo. Hing khe nrao naising tongmai nai, bo 9 PM wo snam nai hing sa ou bini video. 9 PM wo video snam nai hing khe choung di, jepho 10:30, 11 bo ni bsing rao nrao video nuhsao nai hing ye. Time nang phi mi ba chung video shoot khe nai, video edit khe nai khe chung aboro wo time nang ou khe abo no panda wo sisa le chung time nang nai khe nrao naising souh mi, naising slái mi asing khe nrao naising mai mi asing khe naising ye bini channel no naimai nai khe tini naislái ya khe khnai pho no naimai nai nrao bini channel no visit khe ye. Khe ang pho thuslái ya ongmo khe, thu ya kho ongmo khe bini channel no nai thanng nai, kma khupor no tui ye phai tong tini le sasao mai ye. Tre keha ni question nang rimai ya kho, sbo ni tha nai mani snamgra nai. Do ata ang messenger de hoih nai ata. Okay, nung hoih di, je di pho nung hoih di nini. Ma message delete khe phi khe ala Mister Official. Nini message le ang le naisaopai se zai ongpai ha. Mister Official Channel phai ya. Mister Official Channel phai ya. Mister Official Channel no ang sisa sani mchu phi ou. Bo nung nini channel wo official hing soimo no nung correct khe spelling kaham khe chasouh ri ye soi mi khe ham nai. Bo se arphuh abo le nini style de ong ha le ang samai ya, nung khatung mi khe A pho no la le lamai nai, official ong thanng nai arphuh, ba official ong thanng nai. Khe nung official ni soinai khe O no start khe di, A ni zaga wo O slái la di, abo ong khe tre naithao nai nini channel wo, mmung phathao nai, khe reing pho no reingthao nai. Bru TV Kaugboisa tano mane joto no. Tre le sbo ni comments Mister Official. Khakchangha Bru TV. 9 PM wo khe video naimai nai, video khe Queen Elizabeth thoimo bai krungmo khupo. Khe nrao simai nang khna chini Bru TV ni tma jama khupo phainai tini yo. Salai ni hingmo se srah pao ye tong mi se ya ta. Salai ni ya, slái ni hing sa di. Salai ni hingmo se srah pao ye tong mi se ya ta. Mister Official, nung nini Kaubru no taohsa improve khe ra di, Kaubru soi thing yo ba kau sa thing yo pho bodei de tong samai ya. Khe abo ni baoh panda uaingsouh ye nung gingsa ya mi asing khe ba nung hamya choung ya mi asing khe, nung nini Kaubru no taohsa improve khe di. Nung Kaubru no brekhe improve khe nai hing khe, nung sasaoh wo pho no choung nai di, ong ya khe bo nung Bible rao pho pore snung di. Bible poremo le chini mungha dosa kroi, bo le ang juh ni ma sa ou. Bible wo gbangma kauthai soipai tong ou, khe chung abo no se follow pho khe mai khe ham ou, aboro ni kauthai yo, tma hing khe Bible khe chini kau tuiphang se ong ha, chini keha, chini literature ni keha mpha bung soikhouhpai ye snampai ye khuinangmo mi, chung abo no follow khe ye spelling rao kma rao no pho naichomlai ni nang ou. Khe abo ni baoh panda nung sisa Kaubru no taohsa improve khe ra di, soi thing rao pho. Slái ni hingmo se, sroh hingmo spelling rao pho gothe thaih ya khon tong ou. Khe abo dei khe ye taohsa nung nini kau soimo rao no pengri ye soimai khe pore thao nai. Soimo bul ong mi se ya ta. Kau kroi kromai ou, arpho tre buskang wo kaham khe soi di. Do khakchang ta nung no pho khakchang ou, nung mchi maimo ni baoh panda wo. Nrao ano gingsa pai de tong, a gingsa ya de, ang le si ya, bo sa le ang daoh khe nuh khe, ang le kau le srai prai sanaima ja dong mi, sa use kha de, nrao kma choung tong abo le ang si ya. Nrao ni tma gothe ya, tma gothe ya, abo paha ang nuhsaomo khe ang le srai srai sanaima mi sa khnari khui ou. Abo le nrao no gingsa nai de, gingsa ya de, abo je nrao ni mchimo se ong ha. Do hing soimo rao pho DW no ta la di. W no la ya mani do hing khe DO simple soi di, pai ha. Chini Kaubru le abo se thanng ou. Ang le gingsa ya ta, ar khe no sa ni nang ou ta. Do khakchang ou Mister Official, nung bethe mchima nang brouh mo ni baoh panda wo. Ada ada brouh le sa yag khe phrung yag khe gingsa thanng nai pho tong ou, khe abo ni baoh panda wo nung pho de abo dei ma ni keha brouh de ongphi tong ha, abo dei ma bsing ni keha brouh de ongphi tong ha, hingma choungmo le abo dei le nung le ongphi ya baoh ye nung no betha khakchang ou, nung mchimaimo ni baoh panda wo. All ni subscribe khe ha. Joto ni channel subscribe khe pai hing sa ou, chini Reang Kla Official YT khe. Nrao jan jan ni channel no check khe nailai di, subscriber de bang phai ha. Mung pa ni channel subscribe khe ha hing sa ou. Kauphi de sa, kauboi de sa le si ya. Nungba buktui yo tongphi brother? Ang le taoh le phathar wo se tong ou bro, phathar wo phai tongphai ou. Para wo le taoh le state wo le ong ya. Jepho chung state, out of state hing ye na. Tre bini state wo se tong ou taoh le ang le. Nai para wo so le ong ya. Khe khakchang wo no asuh khe mchimai nai hing ye. Tre bo pho comments khelai di. Tre 5 minute tongnai, tre 5 minute live video tongnai, live streaming tongnai, tre 5 minute ni yakgu wo live off ong nai, nrao tre taoh sisa kauma rao salai mchumo tong khe, ba kau rao sung mchumo tong khe sungruh di. Tripura ni phathar de tong ata. Tripura ni phathar wo no phai ong, Tripura ni phathar wo no tong ou, taoh ang Tripura wo ya, aini state wo ya, out of state wo se tong ou. Arphuh India ni bsing yo no, tre o hakchal zaga wo le ong ya, chini India ni bsing yo no. Arphuh no wo so le ong ya ha na taoh wo khe. Nrao le bro bro tongpai no pho sakhnari di, ano pho. Nung le bro ni phi bro, go ahead. Go ahead channel, ang pho Tripura ni no bro, Tripura ni, aini tongmo district khe North Tripura ni ong ha. Ata Bru TV nung pho live rao phai di waisu. Bru TV pho live rao phai di waisu, request khe nai tong ou aini subscriber rao, ba nini pho no subscriber ong khna. Chini Mister Official bai request khe tong ou nung no, nung no kabau tong ou live rao phai di hing ye. Live rao phai ye kauma rao salai di, nini subscriber rao chung bai kauma salai di, ang pho nini subscriber, nini video, nini live chat rao pho ang pho nai mchu ou. Khe abo ni bo panda nung waisu live rao phai ye kau rao salai phai mai khe joto khakchang nai hing ye ma choung ou. Tre le sbo ni tong. Go ahead, nung no ang nini question answer ma ri mdi khe ma tong ha. Ang pho Tripura ni no, North Tripura ni, para so le ang nung no sa ya. Live chat rao le nung no ang paha details rao le sakhnari ya, aini abo dei ma rao le arphuh North Tripura wo tong ou. Ang pho North Tripura ni no bro. Ok, khakchang ou, nung pho North Tripura ni ong khe, nung pho aini district khaoh bai nsi khe. Ang le Bru TV no pho subscriber no, do khakchang ou, nrao je ni channel no subscribe khe pho. Jora gothe khe phainai ang pho. Nrao nuh khna chini Bru TV ni reply, jora gothe khe phainai bung pho. Taoh khe, tma tong si ya, jora gothe ya khon tong klái yo thamso rao hu tongmo ba bung pho. Abo ni baoh ye jora gothe ya kho klái yo. Nang thamso rao hupai khe phainai bung pho naisao tonglai di. Khaisoi ni rao le thamso rao pho hupai ni tong ou bung pho. O, khakchang ha ta Bru TV. Ang pho khakchang ha, jora gothemo naisao tong ou bini. Kanchanpur wo ni do khakchang ou Go Ahead. Mmung rao le tma ong ha si ya nini le, channel mmung le Go Ahead hing soi tong ou. Nini channel mung toingmo dei nung pho nini channel wo kaham khe samung tang di. Samung tang khe je nung go ahead hingmo nung tre ahead ongmai nai, tre sahka wo nung tre hingmai nai buskang wo. Mister Official skang sasao di, live wo phai ni skang. Ang pho Bru TV ni subscriber no. Lodia Meska pho nini subscriber, chini Mister Official pho nini subscriber. Skang sasao di hing ye sa tong ou. Khe abo ni ba panda nung live video phainai hing khe notice risao di je pho. Nini channel wo nung notice risao ya hing khe bre pho phainai si ya. Sikhau rao dei khe te khe phai bai khouh thanng khe siruhnai kroi nai bo. Je joto live wo phainai nrao joto no khakchang ou, hing khe taoh wo live wo phaimo pho no baluh saphi thanng ha. Khe baluh tong ha, 1 hour tui kanai ha. Poila ni yo le live phaimo poila ni yo le khorang khna ya khe tongmo ang pho si ya khe nrao pho no keha pho comments khe sa khnanai pho kroi khe mo ni bo panda wo si ya ni. 7 to 8 minutes le time waste ong ha, apra to mangna wo khe ar live phai tong dei khe sen thanng ha. Khe nrao khnang yakgu wo bo video rao no nai tong pho nrao are khe lanjaha le nrao taing ye naimai nai, nrao video no lanja taing naimai nai, taing ye je khorang baihkhouhmo arphuh ching yo khe nrao video nai ni start khe mai nai. Mister Official, ma nung le nini live nung chat khemo delete khe phi yo, taing yo stao phi yo khe phi tong. Ma suh gothe ya ma rao stao dei tham de klái. Nini girlfriend, nini mamlai ma no hoihmo rao no soi soi dei tham de. Telegram join khe ha ta. Do khakchang ou. Je join khenai no khakchang ou, joto nrao je join khe kon tongmi asing khe nrao Phrung Kaham channel wo join khe mai nai Telegram channel wo. Hing khe tre Facebook page wo pho aini page tong ou. Phrung Kaham Facebook page nrao Facebook page wo pho malai nai, aboro pho nrao join khe kon khe follow khe di aboro pho. Aboro pho nrao paha video rao kma rao nuhsao nai khe tre tre pho no je samung nangmo chung aboro openly discuss khe mai ou. Aboro chung je pho pho kauma salai mai ou abo page ni dei yo. Nrao aboro pho join khe kon hing khe Phrung Kaham Facebook page tong ou, aboro nrao search khe di Facebook wo thanng ye, rutuh di Phrung Kaham hing soi ye nrao Facebook page malai nai khe aboro pho nrao join khe lai di ba follow khe di. Bro, nung le study khe tong de bro, na job? Taoh le study le pai ha bro, ang le study le khe si ya, taoh le ma se sanai taoh khe job no hing samai ha, job khe tong ou, private job rao khe tong ou, phathar wo phai ye. Khe bodei no, bodei ma samung khe tong, job khe tong. Khe nung le tma khe tong, nung pho sakhnari di, samaimo khe nung le snung de tong kho, are khe abo dei ma job rao kma rao de khe phi tong ha, nung pho sakhnari mi khe sakhnari di. Ang le taoh le phathar wo no tong ou, private job khe tong ou. Taoh time sa kaha 6:52 kaha. 7 jora live tonglai nai, tini yo khe 7 ni jora. Tre 8 minutes tong kho time, asuh khe ang live off khe nai. Live video off khe nai. Bro zaga wo ata. Zaga rao kma rao le nrao no ang akhe live chat rao le, bodei live streaming rao le sakhnari mai ya nai, bro. Nrao simchumi ong khe buktui yo tong, buktui yo chat ma tong, abo dei ma personal details no nrao personal kau no sungchumi asing khe, nrao tre personal zaga wo khe sungmai nai, bodei live chat rao ong ya mani, live streaming rao ong ya mani khe ye. Khe ang asa khe o nrao mchimai nai hing ye. Khe live chat rao khe chung keha keni ya je phainai bai ba tre joto chung nai nuh tong ou khe abo ni baoh panda wo. Sisa le chung pa samung no le ba paha manoi paha kauthai no le chung srai srai sakhouhmai ya ma pho tongpai phi ou khe abo ni baoh panda wo. Chung personal ni question no ha, personal question no le personal zaga wo khe sungmai khe hamnai, nrao WhatsApp, Messenger abo dei ma rao wo sungmai khe hamnai. Khakchang ha ta le job khe tong ou, ang pho baire yo no bro. Khakchang wo khe nung no pho nung sakhnarimo ni baoh panda wo. Kau kroi nung je thing tong pho kama khe tong di bro, chung je thing tong pho kama khe tong ni nang ou. Aini le comment khe yagmo se nuh ya ong thanng ha le. Comment khemo nuh ya ong tongmo le nini, nung buktima no sa nini channel nini video comment khemo nuh ya de buktima no sa khnari di ang no kama khe. Ba are khe aini bo taoh live streaming wo nung comment khemo no ang no nuhsao ya ni sam de. Nung chayouh thaohmo Bru actress ni mmung sagra di. Bru actress ni mmung chini Bru le sbo no se chayouh thaohmo hing sanai se buju se mai ya tong bro ang le. Akoi je taoh wo sasa jouh ni active khe ye ong tongmai nai rao, brao no koi rung pho rung ya pho taoh sa tha sing khe chini sikhlama, Monorama song rao no rungpai phi ou acting le, brao no no koi cha yag mi sanai khe brao no no sa yag nai klái tong ou. Taoh wo ni yo le bo chini jora, chini taoh wo ni bo chini bisma no phi ha, chini saoh wo no le sa tha sing khe. Hing khe tre skang ni rao khe acting rungpai ou, betha betha khe skang ni actress rao khe. Arphuh brao le taoh le active khe le tongphi ya ba. Pa se rungpai ou acting le, taoh le pa se talent tong ou. Pa actress rao no, je actor nai rao no pho ang le pa no se khakchang ye nuh ou, je chini Bru ni actor actress khe tongnai rao joto no se khakchang ye nuh ou. Pa ha talent, tma mi hing khe chung sa tha sing khe, bethe chung bakha nungmai ou chung sasaoh wo. Tma mi hing khe chini Bru wo le keha pho steh phangsni msamung de ong, richahmung de ong, keha pho snung ye phai ya. Akhe mma-mpha pho no kari pho phrungmai ya, khe si pho no si ya, buktui yo phrungnai, buktui yo kma khe nai khe, abo dei khe mungha snungmung kroi, mungha pho no rungmo kroi bai se, sasaoh ni je talent tongmo abo bai tuikhlai ye snungmo bai se, naithoma rao khe msa rung phrung ou, khe richahnai rao pho no naithoma rao khe richahmai ou khe ong mi, ang le sa se pai ya khakchangmo rao le. Khe ang sasaoh pho no bethe proud feel ong ou, bethe bakhan khe ma tong ou, aini jati ongmo dei yo. Khe abo dei na aini choungmo rao khe. Pa se naithao ou actress rao le, pa se rung ou acting le, tre tre pho no tongpai ou, mmung le maipai ya ang, pa han le. Arpho taoh bo Monorama song rao bo chini actress Monorama song rao no ongphi ha, brao khe tre acting taohsa kaham khe phi mai ou brao khe. Khe tre pho no rung ou, rung yaimo ni kau ya. Joto rung ou, arpho rungmo ni bsing pho taohsa rungmo hing tongphimo ba, abo no ma sam na. Nini khaoh le mchi mai ya. Mano mchi mai ya tong ha, Sophia Reang sbo no sami sisa kama khe sa khna ra di. Bru TV, chini bro Joel no pho taoh le ang question ma khe nai ha, nung ang no question khemo ni baoh panda wo. Taoh le ang le nung no sapai khnari phi ha. Nung le nini, chini Bru ni bsing yo no ha. Chini Bru ni bsing yo nini actress chayouh thaohmo le sbo ba singer ni bsing yo le sbo sa khna ra di. Nung somoi slah mi ong khe ba nung sa slah mi ong khe comments dei pho advance. Bangalore wo tongnai tong khe ano kaham zaga wo private job. Bangalore wo le gbangma tong ou chini Bru pho bro, Reang Kla Official YT. Gbangma tong ou chini Bru pho, Bangalore pho, Bangalore chouh ya tre tre zaga pho gbangma wo tong ou. Nung kaham job mai yag nai le nai di, nini pho sisa simo rungmo pho nang ou, skill nang ou, khe nung bsa jora snungmo ni jila wo le bsa jora snungphi tong ha, boro pho no nangphi ou. Khe tre skill, main khe skill and experience nang ou, nini simo rungmo nang ou. Nung phathar wo phai ye job kam rao tangnai ba private job rao kaham khe nai ya sing khe, nini simo rungmo nang ou khe lekha qualification pho no nang ou. Abo deima rao nini okay tongpaimo khe samung le tang se pai ya phathar wo phai khe. Samung bo le mungha tension la tongnai nang ya. Khe abo le nini thing yo se depends khe ou, nung bsa jora snung tong ha, nini simo rungmo tma tong ha, abo le ang si ya, nung sasaoh se si ou. Khe je nini simo rungmo bai mchangmo zaga wo nung thanng ye samung khe mai nai. Mister Official no. Mister Official no tma sa yag ha, naichom ra di, Sophia Reang bai nini kau le mchi mai ya hing sa yag ou, tma kau no ba mchi mai ya hing sa yag ha. Nung reply khe mai khe khelai di. Taoh wo 6:59. Khe tini le chung baso no kathaoh naima khe sagra na, joto je nai ye tongnai ba aini live streaming wo phainai nrao no joto tei khakchangmo kauma saphi ou. Nrao mai phai ye kauma tha thai ni pho chung ma salaimo ni baoh panda ang pho khakchang ha, khe nrao pho no khakchang nai hing ye ang asa khe ou. Khe tre buskang pho chung bodei khe salai phi nai live rao phai ye. Abo sahka wo nai di. Mister Official ata years rao le, taoh wo le bsa ha chu le, chu le hala, chu hala. Bro, nini question ni paha answer ang ri le ri mchu ou, arpho ata ang no private job information ri ga di, ata ang pho khe nai. Private job ni information le gbangma tong ou, taoh nung no brekhe sa nai, nung net rao pho search khe nai di, nung buktui state wo thanng ye samung tang mchu, aboro wo paha nung net wo maithao ou, net wo pa ni details nung naikhouh mai nai, nung buktui dei ma job khe mchu, buktui dei ma khe mchu, je nung nini simo rungmo bai gothe ri ye nung nai mai nai. Khe tre apps rao pho no tong ou, gbangma mobile apps pho tong ou, naukri.com hing ye keha apps pho tong nai, khe abo ni khui ye tre pho no tong ou apps gbangma se. Khe naukri.com apps no nung install khe ye, aboro nching pho nung join khe mai ou, aboro nching pho nung job rao apply khe mai ou. Khe abo dei khe nung job rao apply khe ye interview rao nung thanng ye face khe mai ou, interview rao nung pass out ong khe nung je thing yo pho thanng ye job le khe mai ou. Khe ang asa khe ou nung mchimai khna hing ye. Rang jugai yag naima app rao no tui ye video snam ra di brother. Rang jugai yag naima apps no tui ye video. Ok bro, snam nai simo, ang simo asing khe arpho taoh khe ang abo dei ma no asuh saohthaih ya thanngmo khe pa ha kauphi kauphi khe thanngmo ye asuh saohthaih mchi ya tham sei bro. Simo le tong ou gbangma arpho brephuh wo thoi no si ya, abo dei ma apps khe brephuh wo lathere khuinang thanng no si ya. Khe abo ni baoh panda wo khe ye ang asuh reveal khe mchu ya aini channel rao wo. Khe arpho buskang rao wo nainai, rang juga maimo channel khe rang juga maimo pho taoh le, jepho chung kaugboi khe gboi gboi so khe ye juga maimo, chung maha ma problem kroi khe ongmo abo dei ma apps no naichom tong ou. Abo dei ma apps no ang simo tong asing khe ang aini channel wo nrao no sa khnari nai. Hor kaham joto live wo nai tongnai rao no, nung no pho hor kaham, Mister Official, nung pho thuni thanng mi tong asing khe nung no pho hor kaham. Hing khe tre tre no pho joto no hor kaham, nrao je live wo phainai, ang pho no mthoinai ha, aini live pho off khe nai ha. Ata no 10 pass private job information riga di please. Bangalore wo. Riangkla Official YT. Bro, nai di nung nini qualification 10 pass. Hing khe 10 pass ni pho no gbangma samung tong ou, kroi ni ya. Nung tre computer rao rungmo hing khe gbangma samung tong ou 10 pass pho. Arpho abo no mai yag nai khe poila poila wo le chung naima kroi ska de. Poila poila wo le chung abo dei khe mai mai naima ong ya. Phathar wo phai ye sisa kaham position no job khe ni hing khe chung skang chi advance sisa le chini experience nang ou. Hing khe nung je thing yo samung wo pho, je ja samung wo pho nung phai ye tangphai khe, nung tang dei tang dei yo tre nung kau rao lam rao pho no nung aisai khe mai nai. Hing khe mai ye tre samung rao pho no nini experience thanng nai khe abo dei khe ong phuh ni, ongpai phuh ni yakgo khe nung tre job wo pho nai ye baih se thanngmai ou. Khe abo ni baoh panda ang nung no bo no samchu ou, nung job rao je thing thanng khe ni mchu pho, chung poila nching yo nouh wo tong ye le chung bo job khe nai, bo job khe nai le select khe mai ya, tma hing khe chini experience se kroi tong asing khe chung mai mai naima ni possible ong ya poila wo le. Singer female Anamika Reang. Ok, chini Bru TV no khakchang phi ou, bini favorite singers pho abo no sa khnarimo ni baoh panda wo. Bini favorite singer khe chini IB Anamika Reang se. Khe ang pho no cha yag ou, aini pho favorite no, bo IB Anamika song. Khe ang le gbangma se cha yagmo tong ou, aini favorite le gbangma tong ou chini Bru ni female singer wo le. Chini IB Parmita no pho, hing khe tre IB Sadhona, khe taoh bo IB Anamika, brao no top bo le. Khe tre keha, chini IB Josna, bini khorang pho bethe khnathao ou ang. Bo brao khrouhbroi ni khorang bethe khnathao ou, tre pho khnathao yaimo ya, tre pho khnathao ou, arpho brao khe khnathaomo ni bsing pho tre taohsa khnathaomo tongphi mi, abo ni baoh ye brao no mmung kaima sam se. Khe joto no hor kaham, khe je thua sing khe joto no imang pho kaham, ang pho Taoh le mai chá thanngnai ha, khe tre kau rao le chung buskang wo salai phi sna, boro no chung kathaohlaigra na, salai di, salai di, time thanngmo se suruh ya, taoh pho 1 hour thaoh ya thanng ha. Khe abo ni baoh panda nrao joto no tre waiha khakchangmo ma saphi ou, nrao live wo phaimo ni baoh panda wo. Khe nrao mai chá khong khe mai chálai di, mai chá ya rao thoh khe thulai di, mang kaham nuhlai di, tini le chung boro no kathaohgra na, nrao joto no khakchang ha video live streaming wo phai ye, ang bai kauma salai phaimo ni baoh panda wo.